Saludos amigos y amigas, sean bienvenidos una vez más a mi canal de YouTube. Gracias por estar aquí y ver mis videos, espero sean de su agrado. Mi nombre es Carlos Jiménez, nickname JavaShinX. En este video vamos a hacer uso de la máquina virtual incluida en el kernel de GNU Linux, KVM. Kernel Based Virtual Machine es la máquina virtual open source de facto estándar de solución de virtualización que está altamente integrada directamente en el kernel de Linux y es un módulo que se puede compilar tanto inyectado en el kernel como módulo standalone, y que hace que el kernel de Linux se convierta en un hipervisor tipo 1 bare metal hardware real que crea una plataforma virtual operativa usada para correr máquinas virtuales. Bajo KVM, cada máquina virtual es un proceso del sistema operativo que podemos ver en estado de ejecución en top, htop, ps3, etc. Cada máquina virtual obtiene su propio hardware privado virtualizado, como por ejemplo CPU, Ethernet, GPU, disco, entre más hardware, y manejado a través del kernel de Linux y el módulo KVM. También soporta Nested Virtualization, que hace posible correr una máquina virtual dentro de otra. Algunas de las cualidades claves de KVM son soporte para un alto rango de hardware de plataformas soportadas por Linux, incluidas las más usadas, x86, hardware x86 con extensiones de enriquecimiento Intel VT, AMD B. Provee una seguridad bastante fuerte de virtualizado usando C-Linux, NSA National Security Agency Security Linux, con isolación inigualable. También adhiere heredando el manejo de memoria del kernel, como también soporte para ambas migraciones, tanto como migración en tiempo real online y offline, entre la máquina virtual huésped y el hardware real host. En pocas palabras, el sistema operativo de la máquina virtual del VM y el sistema operativo que está corriendo encima, en el que está corriendo, Para crear y manejar máquinas virtuales KVM podemos utilizar Virt Manager haciendo uso de el emulador QEMU. También se puede utilizar Cockpit, pero se utiliza más en distribuciones basadas en Red Hat como CentOS, Fedora, entre otras. VirtualBox y VMware hacen uso de este módulo para virtualizar hardware x86 y x86-64. Hablaremos de QEMU, que es aún más avanzado y puede correr más plataformas ya predeterminadas, no solo x86 64 bits y x86 32 bits. Se va más allá, como en el ejemplo de hoy, ARM. Pero ¿qué es QEMU? Bueno, en sus siglas abreviadas en inglés
significan Quick Emulator. Es un emulador de procesadores basado en la traducción dinámica de binarios, que es la conversión de binarios de una arquitectura hacia otra, haciéndola entendible por la arquitectura huésped. Esta máquina virtual puede ejecutarse en cualquier tipo de procesadores soportados en un sinnúmero de sistemas operativos. En este video vamos a emular la Raspberry Pi 3 con el sistema operativo Raspbian en la versión Booster. Esto es todo por la introducción. Ok, vamos a ello. Primero debemos verificar si nuestro CPU posee soporte para virtualización. Debemos de buscar la extensión instrucción integrada del chipset CPU que tengamos en nuestro computador, identificando con BMX en CPU Info. Como podemos ver, está ahí entre las otras instrucciones del CPU. Muy bien. Debemos de buscar si el módulo lsmod grep KVM está en nuestro sistema operativo. Si no está cargado, ejecutamos sudo modprobe o insmod KVM y ahí se va a cargar el módulo. Verificamos de nuevo. Como pueden ver, no hay módulo porque ya yo lo tengo compilado en el kernel. Para poder verificar si yo lo tengo activo, ejecuto el siguiente comando: zcat /proc config.gz grep kvm, y como podemos ver, todo lo relacionado con KVM está activo en mi kernel. El archivo config.gz es el archivo que se queda incrustado en el kernel si activamos esta opción a la hora de compilación. O sea, esta es la configuración que se utilizó para compilar el kernel que esté siendo ejecutado por el sistema operativo. Llámese distribución de Linux. Aquí podemos ver, tiene KVM con Yes, todo está integrado, built-in, compilado dentro, inyectado en la imagen del kernel. Muy bien. Como yo tengo procesador Intel, ahí está Intel seleccionado. AMD no, ya que yo he customizado mi propio kernel y selecciono lo que yo desee y que sea soportado para mi computador. Entonces, ¿qué debemos de hacer para emular una Raspberry Pi 3 en nuestra distribución de GNU Linux? Primero debemos de tener instalado QEMU. Si es Debian, instalamos con apt-get install QEMU y los demás paquetes adicionales de QEMU. Si es una distribución basada en Red Hat, debemos utilizar DNF
Si es una distribución vieja, Yum. Si es con OpenSUSE, Zypper, entre otras. Si es Arch Linux, con Pacman buscamos todo lo que tiene que ver con QEMU, con Pacman-SS, S mayúscula y S minúscula. Buscamos todo lo relacionado con QEMU y instalamos. Bueno, ya que tengamos QEMU instalado en el ordenador, en nuestra distribución, sea cual sea, debemos de conseguir la distribución Raspbian Booster con desktop. Es recomendado con su software incluido, o una imagen con solamente el desktop, o una imagen light que no tenga incluido nada adicional. Lo buscamos en Google, ponemos Raspbian y bajamos esta imagen en Downloads. La página oficial es raspberrypi.org/downloads Raspbian. Y aquí aparecen las imágenes y seleccionamos la que deseemos emular. Bajamos con torrent o bajamos directo un zip. Después debemos conseguir un kernel ya precompilado para Raspbian de la Raspberry Pi. Aquí en este repositorio de GitHub podemos encontrar kernels desde la versión 3.10 para Wheezy, 4.14 para Stretch y 4.19 para Booster. También se encuentra Yeezy 4.4. Son versiones de Debian, ya que Raspbian está basado en la distribución Debian. Debemos de seleccionar el kernel que queramos para ejecutar dicha distribución exclusiva para Raspberry Pi. Debemos de bajar el zip del repositorio completo o lo clonamos con Git. Los archivos más importantes son versátil pb.dtb y el kernel QEMU 4.1950 Booster, ya que se encuentran las imágenes más actuales de la distribución Debian en su versión Booster, que es la más actual. Bien, aquí podemos ver que ya la imagen está descomprimida. Entonces tenemos este comando aquí que debemos de utilizar. Yo probé primero con la imagen light, pero para hacer una demostración más, no sé así como decir perfecta o mejor visualizada con gráfico, ya que la imagen light solamente bootea el sistema operativo sin gráfico. Entonces más dejaré cada descripción de cada opción de QEMU en la descripción, valga la redundancia, del video. Ahí indicaré cada cosa que se le está indicando al emulador QEMU. Por ejemplo, kernel es el kernel que hemos bajado. DTB, que es una imagen del procesador ARM. La memoria
versátil, eso es parte de la imagen DTV, el CPU ARM, hacia dónde va dirigido el serial std.io. Aquí está el kernel command line, que es lo que aparece en group, en las entradas de group o de cualquier bootloader de los sistemas operativos Linux. La mayoría usan group 2, y si buscan en la entrada principal cuando encienden el computador, en el menú, ya así como vieron en el video de cómo resetear el password de root, se edita con E en group. También funciona en systemd boot con la E, la tecla E. Pueden editar la entrada del menú y poner los comandos que quiere que ejecute el kernel cuando entre en acción, cuando inicie, antes de que se ejecute el proceso 1, que viene siendo el init. Entonces, drive es el archivo, la imagen que he bajado. Aquí está la full. Entonces yo voy a poner aquí para que bootee y no reboot. Está más que claro. Y en formato RAW, o sea, formato crudo. Entonces con clear va a limpiar y va a ejecutar nuestro sistema operativo Raspbian usando el procesador ARM, gracias a QEMU System ARM, que va a emular el procesador ARM. Entonces ejecutamos y ahí está iniciando. Como pueden ver, está iniciando. Aquí está Raspbian GNU Linux 10 Booster. Debemos de esperar que bootee por completo. Muy bien. Aquí tenemos la Raspberry Pi 3 ejecutándose.
Muy bien, ya iniciamos con el usuario Pi. Como pude poner arriba, Pi es el usuario y Raspberry es el password. Entonces vamos a habilitar la cuenta de root. Sudo su passwd root y le ponemos un password a root. Esto funciona en Ubuntu y Debian, ya que son lo mismo. Entonces, uname -a, vemos que está ejecutando Raspberry Pi con el kernel 4.19, ARM 6L, GNU Linux. El CPU info nos indica el CPU que está emulando QEMU. ARM Versatile, que es la imagen DTB que se está ejecutando. Device Tree Support. Los features son las instrucciones del CPU. Los SIND, así como AVX2, MMX en procesadores x86. Estos CPU poseen otros tipos de instrucciones. Ahí vemos que tiene GCC, compilador de GNU, C Compiler, y esto no es más que una distribución de Linux ejecutándose en una máquina virtual, QEMU, pero una arquitectura diferente en nuestro computador 64 bits, procesador Intel. Entonces, apt-get update, que funciona todo perfecto. Ahí se está actualizando la base de los repositorios, la base de datos de apt-get. El kernel que estamos ejecutando fue compilado en Ubuntu con GCC 9.2.1 en noviembre del 2019. Si han visto cómo se compila un kernel para celulares, es muy parecido, ya que es compilación cruzada. Se puede usar el mismo método, el mismo ejemplo para compilar un kernel para una Raspberry Pi. Lo único que debemos de cambiar es el archivo de configuración. En vez de utilizar el de el celular específico que queramos compilar, solamente tenemos que iniciar, por ejemplo, esta máquina virtual y sacar el archivo de configuración y ponerlo en el código fuente del kernel de Linux y empezar a compilarlo con el toolchain
de ARM o Linaro. Es más recomendable utilizar el toolchain de GCC de ARM, ya que Linaro solamente está distribuyendo versiones muy viejas del compilador en la versión 7, y ya la organización de ARM está distribuyendo GCC 9.2.1, que utilizo en todas las compilaciones de mis kernels para celulares, en conjunto con Clang de Google. Entonces aquí podemos instalar cualquier paquete. Con este emulador, esta máquina virtual corriendo ARM, pues se puede hacer un sinnúmero de cosas interesantes, montar servidores, entre otras cosas, redireccionando los puertos hacia el host. Pero ya que esto es un ejemplo, solamente vamos a instalar un simple paquete que es NeoFetch, y después despediremos este video. Más adelante vienen más videos interesantes. Hay noticias nuevas en el mundo del FreeBSD, ya que se han unido los desarrolladores de ZFS on Linux y los desarrolladores de FreeBSD, y han creado algo genial, ya que han hecho que OpenZFS, que lo vengo usando desde hace tiempo, ZFS on Linux, vengo usándolo desde hace más de un año y compilándolo yo mismo, creando mi propio fork de FreeBSD llamado Diablo OS. En mi GitHub, en mi repositorio de GitHub, tengo las instrucciones ya hace tiempo de cómo instalar FreeBSD en OpenZFS en vez de ZFS incluido en FreeBSD, que es de OpenSolaris. El código Legacy, el legado que dejó OpenSolaris, fue incluido en FreeBSD, y OpenZFS ha sido incluido reemplazando este código. Yo he sido un testeador desde el principio de este sistema de archivos ya actualizado, porque es lo que es, ya que Illumus ha quedado en el olvido y los desarrolladores de FreeBSD no quisieron seguir la corriente de Illumus, ya que la compañía Delphix, que se encargaba de hacer muchas contribuciones interesantes en el código de ZFS en el sistema operativo o kernel Illumus, que es lo que es, no es un sistema operativo completo, es un kernel al igual que Linux, pero habían distribuciones de esta como OpenIndiana, que sigue en desarrollo, también Smart OS, pero la compañía Delphix migró
hacia ZFS on Linux, haciendo mayores contribuciones y centrando todo su desarrollo en ZFS on Linux. Y como debe de ser, los desarrolladores de FreeBSD se han pasado a OpenZFS, que ya es el estándar. O sea, ZFS on Linux se convirtió en el estándar OpenZFS, ya que OpenZFS corre en Mac OS a través del fork OS X, ZFS for OS X, y también ZFS corre en Windows a través de otro fork, pero ya todo este desarrollo ha sido integrado en un solo proyecto, en un solo repositorio de GitHub, en el que van a seguir agregando opciones nuevas, como por ejemplo van a integrar el algoritmo de compresión creado por Facebook, ZSTD, utilizado en el sistema de archivos Btrfs, y ahora en la versión 4.7 del kernel de Linux que está siendo en desarrollo en estos momentos, F2FS ha sido actualizado y se le ha agregado esta opción de comprimir transparentemente todo el sistema de archivos con ZSTD, algo muy genial. Entonces ejecutamos NeoFetch ya que se instaló y nos va a dar una información sobre el sistema que se está ejecutando. Y ahí pueden ver ese logo muy cool. Bueno, esto ha sido todo por este video. Carlos Jiménez Jabachín, a sus órdenes. Espero les haya gustado este video. Hasta la vista.